ถ้าคุณวิลเลียมครับ And his opponent, the former finalist who is without question back to his very best in Sheffield. 3 frames away from a 7th quarter-final in the last 9 years. 5 times a ranking event winner. Here
Might be a 3-ball plant available there, but there's no way through to it. I think the last two reds are in line, but the fact that the one above it is not in line with the next two suggests it might throw off. But like you say, I'm not sure he can get through to it anyway. Goodness me, what an attacking shot that is. He's actually got away with it, but the keeper was careering towards reds down the centre once the putt was missed. I mean, the question really we should ask is, does Ryan Day believe he can come back and win this match? It's hard not to beat O'Sullivan when you're all level, but 4 behind. Be nice to think that he did believe that something special could happen. Not going to get too far ahead of yourself, clearly, but there's got to be an element of belief in there for it to happen, as was the case with Luca Brissell last year in that quarter-final. Clearly, it was in exactly this predicament. 10-6 down, morning session. Won all of the frames against O'Sullivan. Knocked him out. A week later, world champion. When people look back on that match, there are two differing views. Some people say Luca Brissell played brilliantly. Others say Ronnie played poorly. The fact is, it was both of those two things converging. Yeah, I was on comms. I thought Luca played brilliantly, personally. And he put O'Sullivan under a lot of pressure. That's the dreaded of all dreaded double kisses. That one left everything on. One. One thing he's done exceptionally well in this match, O'Sullivan, a lot of holding positional shots he's played 7. beautifully. Well, that looks to be absolutely perfect. I mean, he was very close to edging into that red, but that was where he needed to end up to be 50. on the ball anyway. So it was a beautiful shot positionally. A little stun one through. And now a little cannon here. Gentle cannon, which has not gone quite to plan. He wanted to hit more of that left-hand red than he has. 22. Gonna need the spider or something from underneath the table anyway. I think they fall away slightly there. 22. It was always
bottom jaw, but I think when they start bottom jaw, they fall away a little bit and they don't drop. I've seen a few of those this week. And he sort of put the spider down in a small amount of disgust, if you can have a small amount of it. But he was obviously disappointed to have broken down as soon as he did. Yeah, there's no doubt O'Sullivan's been frustrated throughout the course of the match. I think he's, by and large, kept a reasonable lid on it, but he does have limits. The problem with that shot is, yes, you pot it, but you've got right-hand side on. There's no way in the world you can get anywhere close to being on the black. So what does he do? Does he cut it back in, or does he decide enough's enough? There's a part of me that thinks if he plays safe here, it suggests he does think he can get something back from this match. The black is difficult. But if you can play a meaningful safety shot, then you think, well, OK. Still in there battling. Brian David. ค่ะสวัสดีพี่ทุกท่านนะคะน้องแอดมินขออนุญาตขายของสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจอยากเดิมพันสนุกเกอร์แบบเฟรมต่อเฟรมนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาที่ @sbufa นะคะอันนี้นะคะเป็นคู่ของรอนนี่นะคะรอนนี่พบกับไรอันนะคะพี่ท่านไหนสนใจเดิมพันคู่นี้นะสามารถเดิมพันได้เฟรมต่อเฟรมเลยนะคะสมัครขั้นต่ำเพียง1 บาทเท่านั้นเดิมพันขั้นต่ำ10 บาทพี่ท่านไหนสนใจนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ Stanley Reddy could leave, and he has left it. One. Problem he's got if he plays the pink, that left-hand red won't be potable because the pink will respot in the way of it. So that's why he probably has to play another ball. Bolt colour. Played round the back of the pink. Didn't mean to hit it. 4. This is the kind of shot he's been struggling a bit with. Hitting it to the left of the pocket a few times. Not this time. Missed it the other side. Round A 4. Both amount to the same thing. These pockets will give you nothing. He stayed down on it, and then the realisation dawned. Oh dear, it's still on the table. One. Eight. A tricky little ball to middle this. Cue ball going into other reds. Yeah, I mean, the combination of pot and position was difficult to get both parts of it right. And now with the red over the pocket, what does he do? Is he going to try pot one, or can he hide that red? It's giving him a slight quandary. He's going to play the pot this green. It's never going to be an easy shot at any stage, especially with the red over the pocket. Ronnie O'Sullivan 9. So he hasn't really started well today, O'Sullivan. It's got to be said.
Yes, he's a few in front, but he's had enough chances to win this frame probably 3 times. Yes, you can only assume he's feeling it. They both are. What? Played with right-hand side just to swing the cue ball round, so it was possible. Eight. 9. ค่ะสวัสดีค่ะพี่ท่านไหนอยากรับชมนะคะภาคไทยนะคะกด1มาให้น้องหน่อยนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินสลับช่องให้นะคะพี่ท่านไหนอยากชมภาคไทยนะคะกด1มาได้เลยนะคะ It really is a tense introduction to the session. $60. 5 points behind, so Day will need that awkward red on the right-hand side cushion, or close to it. 17. ถ้าคุณชอบเดิมพันเราคือทีมเดียวกันทีมอยู่ฟัน Might be in a position to move it out by potting a red sooner rather than later. And the reason I say that, when you've got the colours where the green is and where the pink ball is, $60. 17. ดำลงแต้มขึ้นนำครับแลนเบาไปครับ จริงๆมันต้องอาจจะต้องเล่นแดงลูก 24. คู่แต่เป็นลูกขวาก่อนบ้างลูกกลางเพื่อไปแคนนอนแดงลูกขวาสูดข้างทิ้งออกมาเพราะอย่างน้อยก็มีเขียวรับนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงแผนจริงๆขาวต้องเลยกว่านี้สักคืบหนึ่งเพื่อเล่นแดงซ้ายสุดแล้วมาต่อดำแล้วค่อยแทงช็อตนี้ทีหลังแต่นี้ต้องมาแทงก่อนแล้วครับนั่นแหละครับ 25. พลิกแพลงหน่อยหนึ่ง ได้เหมือนกันเพราะตามหลักมันสเต็ปมันคือต้องเป็นอย่างที่บอกอันนี้ได้ฮะแก้ไขได้อยู่นั่นแหละครับสวยครับเขาตั้งเหลี่ยมตรงนะครับเล่นแดงเนี่ย 28. ตอนนี้นำ7เหรอครับนำ7ถ้าได้ดำ15แดงหลุมกลางได้ชมพูเป็น22ไปขาดที่เขียวหรือจะถอยกินชมพูค่ะน้องเอมินขออนุญาตแจ้งค่าน้ำสักครู่หนึ่งนะคะค่าน้ำตอนนี้มาแล้วนะคะไลอันนะคะเดิม1,100 บาทรับเลย343 บาทนะคะส่วนลอนนี่นะคะเดิม1,100 บาทรับเลย150 บาทกันเลยทีเดียวนะคะพี่ท่านไหนสนใจนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาที่ @sbufa อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ 36. โอ้ยไลอันเขาไม่ต้องการน้ำเงินนะครับแล้วก็ไม่ต้องการแคนนอนน้ำเงินด้วยเพราะเขาจะไปกินชมพูขออภัยใจจริงๆเขาจะมากินดำครับลูกนี้เพราะดำแล้วต่อเหลืองมันง่ายชมพูต่อเหลืองมันไกลจะมาหาเหลืองยังไงเหลี่ยมนี้แทงได้แค่ลงครับ
โอ้เสียดายมานี้ไม่สำเร็จโทษฮะแลนด์นำ22ต้องวางนะครับเบิ้ลไม่ไหวนะมาแถวหลังดำหลังน้ำเงินดีไหมRyan Day 43.เอาครับโอกาสกลับมาเป็นของรอนนี่ครับรอนนี่ต้องการทุกลูกบนโต๊ะเหลี่ยมขาวน่าจะยังกักอยู่ครับรอนนี่อาจจะต้องแทง2ชิ่งผ่านทางขวามือของชมพูไปครับแล้วก็ไซด์ทางซ้ายมือนิดนึงเบาไปหน่อยต้องใช้เลสอยู่ครับพอดีเลยครับน้ำตาลกลับมาหาน้ำเงินหลุมมุมซ้าย No. โอ้โหเด้งจากเด้งนิดเดียวฮะแต่ก็ได้ครับไปหาชมพูอัตโนมัติ2 ลูกครับ20. กลับมาเป็นของเขาครับเดอะร็อกเก็ตเฟรมแรกในเซสชันนี้ครับขึ้นนำ11-6ต้องการอีกแค่2เฟรมครับจะเข้าสู่รอบควอเตอร์ไฟนอลครับเดอะร็อกเก็ตรอนนี่โอซูลิวัน
ค่ะสวัสดีพี่ที่รับชมทุกท่านเลยนะคะสำหรับพี่ท่านไหนนะคะที่สนใจเดิมพันสนุกเกอร์ออนไลน์นะคะสามารถเดิมพันได้เฟรมต่อเฟรมเลยนะพี่นะตอนนี้นะคะค่าน้ำไลออนเดย์นะคะเดิมพัน100 บาทรับเลย343 บาทนะคะส่วนลอนนี่นะคะเดิมพัน100 บาทนะคะรับเลย150 บาทนะคะพี่ท่านไหนสนใจอยากเดิมพันนะสามารถเดิมพันได้เฟรมต่อเฟรมเลยนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาที่ @sbufa อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะเว็บเราเป็นเว็บใหญ่เว็บตรงฝากถอนระบบออโต้นะคะถอนขั้นต่ำ1 บาทก็ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีหวยไทยนะคะเปิดเดิมพันแล้วนะคะ3ตัวตรงบาทละ90บาทละ900 บาทนะคะ2ตัวบนล่างบาทละ95 บาทนะคะพี่ท่านไหนสนใจอยากซื้อหวยกับเว็บน้องแอดมินก็มาซื้อได้นะพี่นะมีโชคไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะโอ้โหยังหาหลุมไม่เจอลูกนี้สถิติขึ้นมาทันทีลองพอตหลุมยาวในขวามือนะฮะรอบแรกหลุมยาว 75% แทง20ลง15รอบนี้ 35% นะครับแทง20เหมือนกันลงแค่7ลูกInitially, I thought it was much more of a swing.สักครู่หนึ่งนะพี่นะสักครู่หนึ่งน้อยแอดมินกำลังสลับช่องให้อยู่นะคะพอดีช่องหลุดนะคะน้อยแอดมินต้องขออภัยด้วยนะพี่นะแป๊บหนึ่งนะคะ Could be costly. Fulton. 50.
about that. เดี๋ยวดูภาคอังกฤษไปสักครู่หนึ่งก่อนนะพี่นะเดี๋ยวน้องแอดมินแก้ไขภาคไทยให้สักครู่หนึ่งนะคะพอดีช่องมันหลุดไปนะคะน้องแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะ Two reds are sort of a plant to the right corner. I think they're just offset, but we saw it from the side view that the two reds are pointing towards the bottom right pocket. $26. 27. La Liga เป็นผู้แฟนชอบผู้ในการดูความสนุกใส่สุด A tad short of where he wanted to be with the cue ball, and that's why he's having to stretch a little more than he would have anticipated. ปีที่แล้วลอนนี่ตกรอบ8 คน 26. โดย Ryan Sullivan. ไปแพ้กับแชมป์อย่างลูก้าเบเซลนะครับ I think he's 2 เซสชั่นแรก tried to เนี่ play ย the cannon on the left-hand red of theเขา two that นำ are close together to on the other one, but you should never miss them. Back off the spot. นำ clearly. 6-2 แล้วลูก้าไล่เป็น 6-4 แล้วไปขึ้นนำ 8-6 แล้วไปปิดเซสชั่นที่ 2 ด้วยการนำ 16 34. วันนี้ก่อนแข่งหลายคนก็เป็นนึกภาพเมื่อปีที่แล้วแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ภาพนั้นอดีตคืออดีตครับง้อบาง โอ้ทักไม่ได้ Ryan Sullivan. แต่ได้เฟรมไปแล้วนะครับเฟรมแรกไปแล้ว ยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะฮะก็อย่างที่เรียนยิ่งเล่นคือ17 วันของจริงโลกเนี่ยเป็นการแข่งขันที่ยาวนานมากครับเพราะฉะนั้นเรายิ่งเล่นเกมเนี่ยแต่ละรอบโอ้โหรอบนี้25 เฟรมรอบแรก19 เฟรมนะฮะรอบต่อไปก็เท่านี้นะครับระบบนี้นะครับรอบ8 คนส่วนรอบรองเป็น33 เฟรมจะเหลือโต๊ะเดียวๆแล้วนะครับ2 โต๊ะจะถูกยกออกแล้วเหลือแค่โต๊ะเดียวเอามาตั้งตรงกลางเปลี่ยนศักราชใหม่โอ้โหเล่นไฟยุดแทงยิ่งแทงห่างยิ่งก็ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากครับแต่ถ้าสูสีไม่แทงนะครับอย่างนี้ไม่ไหวชนกลุ่มแต่ว่าหมดเบรกครับไปโดนลูกแรกเต็มใบอะครับ 8. Ryan Sullivan. 8. หลุดสิครับโดนครับสายมือสุดสกินมาครับเคยเจอกันครั้งหนึ่งที่นี่นะครับเมื่อ18 ปีที่แล้วรอนนี่โอซิลแวนชนะ13-10นะครับในรอบนี้นะครับแล้วรอนนี่ก็ไปแพ้แกรมดอต
ในรอบรองแกมดอตไปเป็นแชมป์โดยการเอาชนะปีเตอร์เอฟดอน18-14ทำให้เป็นแชมป์สมัยแรกและสมัยเดียวของแกมดอตนะครับนอสเกอร์จากสกอตแลนด์ 60. 2 แดงครับ 70. น้ำเงินแล้วก็อีก1แดงแต้มขาด90. 20. ดำลงก็การันตีเลยครับไม่ลุกมาแน่ๆรัน 28. เลนเดแทงเหมือนแบบอยากจะออกจากเกมนี้ไปแล้วครับ35. 36. 42. 43. ผู้ชนะวันนี้จะได้เป็น 50,000 ปอนด์กับ 50,000 คะแนนนะครับก็เงินรางวัลประมาณ2,200,000 กว่าบาทคนแพ้ 30,000 คะแนนกับ 30,000 ปอนด์ก็ประมาณ 1,300,000 กว่าบาท58. 60. 63. 67. หมดโต๊ะ84นะครับ 72. 78. 85 ครับหมดโต๊ะนะครับตอนนี้ซิวันได้2เฟรมรวดครับเขาต้องการอีกแค่เฟรมเดียวนะครับจะเข้าสู่รอบ8คนไปรอพบผู้ชนะระหว่างสวิงแฮมกับแจ็คลิซอฟสกี้ที่จะลงเล่นกันในคืนนี้ช่วงเวลาตี 1ซึ่งสวิงแฮมขึ้นนำแจ็ค9-7นะครับดึกคืนนี้อีกคู่ก็สกอร์เดียวกันมาร์กอเลนนำจอห์นฮิกกินส์นะครับ Quiet as you can, please. There is another match on.
ค่ะสำหรับพี่ท่านไหนนะคะที่สนใจเดิมพันสนุกเกอร์นะคะแบบเฟรมต่อเฟรมสามารถคลิกลิงก์น้องมินปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาที่ @sbufa อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะเว็บเราเป็นเว็บใหญ่เว็บตรงฝากถอนระบบออโต้นะคะถอนขั้นต่ำ1 บาทก็ได้นะคะไลอันนะคะเดิมพัน100 บาทนะคะรับเลย350 บาทนะคะส่วนลอนนี่นะคะลอนนี่เดิมพัน100 บาทนะคะรับเลยนะคะ140 บาทนะคะพี่ท่านไหนสนใจคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเว็บเราเป็นเว็บใหญ่เว็บตรงฝากถอนระบบออโต้ถอนขั้นต่ำ1 บาทก็ได้นะคะสำหรับพี่ท่านไหนที่มีเลขเด็ดเลขดังนะคะมาซื้อหวยกับน้องแอดมินได้เลยเว็บน้องแอดมินไม่มีเลขอันนะคะ3ตัวตรงบาทละ900 บาทนะคะ3ตัวตรงบาทละ900 บาท2ตัวบนล่างบาทละ95 บาทนะคะพี่ท่านไหนสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ขอแค่หนึ่งในนั้นจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาพักนะครับโอ้โหสู้แค่ฟัดเข้าชิงก่อนครับWhat? Just thinking, actually, at the Tour Championship earlier this month, O'Sullivan had a couple of massive kicks there as well. 6. Telltale sign, they always kick thick. ก็ขออภัยด้วยนะพี่นะที่ทำให้เสียอารมณ์นะคะพอดีภาคไทยมีปัญหาเยอะมากเลยนะคะน้องแอดมินขออนุญาตขึ้นภาคอังกฤษนะคะต้องขออภัยด้วยนะหากทำให้พี่เสียอารมณ์กันนะคะ 14.
Might look at this red up into the yellow pocket. He's certainly had a look at it. 20. He feels that it's more cut and dry, that he'll get position from it than the other red. The thin stick back into the left corner. 22. $29. 30. The straightness of the angle giving him food for thought. Yeah, he's got a lot of cue power, but this cue ball didn't exactly fly back towards the reds. Now he can't pop one. Can you believe that? It's a little unlucky, I suppose, although they didn't play it overly well, the black, but with those reds placed where they were, most of the time you'd be on something. That's frustration for you. Top of O'Sullivan's wish list in this safety exchange. Should it continue, we will try and remove the very awkward red. And now there are two very awkward reds. Yeah, I think the sensible shot here, Phil, is what you're pointing out, to move this red out, play a safety shot in bulk, just get a red in play. Because sometimes you can't clear up from the shots in front of you, but you can kind of make it possible further down the line. And he's invited Ryan Day to play the other safe red here, which of course he doesn't want to. The last thing he wants to do is bring this red into play. That's why he's playing a big, almost a masse here. It's actually a good shot. On the other table, by the way, 12-6 is not official, but it's a certainty. Indeed, Joe O'Connor concedes, and so, like Ronnie O'Sullivan. Kyron Wilson, one frame away from the quarterfinals. Yeah, the contact, as you saw, was a little thin on the reds. He played it with the right-hand side, and it just swerved away from the red he tried to hit. Well, it's a difficult table to clear
48 behind. But nothing's really impossible when this man is concerned. Oh, there you are. Missed the first red. Yeah, I mean, he's done okay, hasn't he? He made a decent break in the most recent frame. Break of 85, but he's not been vintage O'Sullivan this match. Far from it, in fact. But Ryan is keeping him interested. Yeah, I think that's the tagline, isn't it, for this contest? O'Sullivan below his best. Ryan Day well below his best. Throughout, though, there have been interludes where O'Sullivan might well have seen his application dip. He's kept his discipline, even though things haven't been going well all the time. But if he's left this red, that's a little bit like Day in the previous frame. It is, but I wonder if Ronnie wants him to play it. I saw him looking down the line and showed disappointment. You know, he might want him to play this because it's missable. Great shot. Very good. And you'd like to think now from here, surely Ryan Day is going to convert this chance because he's missed out so many times on doing so in this match. It's a nice shot. I still believe that Ronnie mightn't have minded him playing it. It could have been his only way back into the frame had he missed it. 8. $12. $30. That red was for a 61-point lead with 59 on the table. $8. 90. Well, there's a 15-minute interval after this frame, or 26. the end of the match after this frame. Obviously, this one is over. 27. So if you can win the next one, it'll take us into that interval. Ronnie 32. really could do with this just being done. I don't think he's as sharp as he was at the start of the match. I thought he was good early. I suppose the damage has been done from sessions 1 and the first part of session 2, really. And nothing since then has made you think he's playing quite as well, but it's like anything else, you just got to get over the line here. 41.
Ryan Day 41. On the front. Snooker players don't get their kicks on Route 66, they get them out there on the table. It cost O'Sullivan a great chance to win frame and match. On we go. Across the arena, they have started frame 19, Karen Wilson and Joe O'Connor. Wilson 19 points ahead. As for that frame, it was all about the kick for me. Yeah, he made a noise. He knew it had kicked, and you can hear some noises, mutterings under his breath. Ryan couldn't win it here, though. He just got awkwardly placed there. But this was a good effort. You know, as I say, might have been a way back into the frame for O'Sullivan. That red, it was tricky, but when it went in, he converted, and there's still a bit of hope while you're out there and you're still in the event. So, as I said earlier, one more frame before the end of the match or the mid-session. Spectators probably start to root for Ryan to see how long this match can go on for. Ryan Day to break. It's still a forlorn hope for Ryan Day, but he's being the consummate professional. The last frame tucked away, hoping to win this one as well. Just keep O'Sullivan waiting. It's a good place to have the cue ball underneath there if you're going to keep O'Sullivan quiet for more frames. น้องเอมินขออนุญาตสักครู่นะคะสำหรับพี่ท่านไหนนะคะที่สนใจเดิมพันสนุกเกอร์นะคะสามารถคลิกลิงก์น้องเอมินปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาที่ @sbufa นะคะอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยสำหรับพี่ท่านไหนนะคะที่มองหาเว็บเดิมพันดีๆนะคะมีเดิมพันหวยด้วยนะคะวันที่1นี้เรามารวยไปด้วยกันนะพี่นะ3ตัวตรงบาทละ900 บาท2ตัวบนล่างบาทละ95 บาทกันเลยทีเดียวนะคะเว็บเราไม่มีเลขอั้นนะพี่นะเข้ามาดูค่าน้ำหน้าเว็บน้อยมีเงินก่อนได้นะคะสำหรับพี่ท่านไหนที่อยากเดิมพันเนาะ It's made the safety a little awkward with that red fairly adjacent to the right middle pocket. It means that sort of safety shot to bulk would have to be in the top right corner as we look at the table, somewhere at the green side of the table. I think it's quite a bit of a better shot than it looks, in fact. It's an excellent safety shot, putting it over there. Ryan Day acknowledges that, tapping the table.
Well, now here is possibly the moment where O'Sullivan can strike and get this match won. I don't think he can hold for the black. There's too much angle on the red. That's the first thing. He'd do well to hold anyway. So, question of which colour he plays on. What? Blue on its spot would be very handy. Might not be the most obvious way of getting onto a colour from colour to red, but putting the blue on its own spot would be beneficial for break building further down the line in this break. Six. Seven. That is a very good shot to hold this time. Now, can he open some of these reds up here? Well, he certainly can. Forty. This kind of shot always to be respected. 50. $22. Didn't strike that with optimum sweetness, Neil. No, it's okay, but just got to get the right angle on the blue. 23. Now, what does he do? There are a couple of loose reds. The pink is above the cluster, so it's not an obvious way of going into them. Oh, what a shot, though. What a shot. He's hit the pink full ball. He's not on one here that's straightforward. He's very unlucky. 28. The pink was protecting the bunch, but he crashed into the pink full on, and the pink hit the reds. You see this? That is a fantastic strike. So easy to hit that half ball, and the reds don't even move. 29. Hampered queuing, it means he can do a little less with the cue ball. Maybe a lot less. Cheers. $35. This requires queuing. 30. Ooh, that wobbled. Yeah, I suppose hitting it into that side of the pocket, though, just swung the cue ball round better, but it was a bit close for comfort. $42. $44. Thank you.
51. Every time he goes to the table these days, Ronnie O'Sullivan, it seems as though he's either breaking a record or extending one. Here, looking for his 22nd Crucible quarter-final. Next best, Stephen Hendry with 19. Looking for his 144th World Ranking Tournament quarter-final. More than anyone. 59. In this match, he's made his 205th century at the Crucible. Next best. John Higgins over 30 behind. But the thing he wants most is that 8th world title. And he's just about to take another step towards it, Neil. Well, in his red colour. So until that happens, he's not quite there. It's slightly awkward to get onto his colour, but there's 67 in it if the red goes in with 67 on. So he's on the brink. 67. I mean, he could either cut the black in, or if he wanted to, he could put the black right down the other end and nail it to a cushion and then try and tie the frame. Might have been the shot maybe a Mark Selby would have played, just to put the black completely out of the game. But otherwise, it was a very decent break. Now he needs, well... ก็ถ้าไม่ค่อยดีแล้วนะคะสำหรับตอนนี้นะคะพี่ท่านไหนที่อยากให้น้องแอดมินตัดเข้าไปอีกคู่หนึ่งให้รับชมก็กด1มาให้น้องแอดมินเลยนะคะอีกคู่หนึ่งนะคะจะเป็นโจโอคอนเนอร์นะคะพบกับไคเลนวินสันนะคะถ้าคู่นี้จบแล้วน้องแอดมินขออนุญาตตัดเข้าไปในคู่นี้ให้พี่รับชมกันนะคะพี่ท่านไหนสนใจนะคะอยากเดิมพันก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะพี่นะ Yeah, I don't think it's if you asked him to give his marks out of 10, it wouldn't be an 8, that's for sure. He's been below par really, but ultimately a 13-7 win is what it is. It's perfectly fine. It's another step closer, knowing that there'll be bigger challenges further down the line. You can be sure of that. 17. But he's still in the event, and given that he's won it 7 times, he knows exactly what's required from here on in. We're going to have virtually simultaneous finishes. The applause from the other table is because Kyron Wilson has comfortably defeated Joe O'Connor 13-6. At times, this match for O'Sullivan wasn't comfortable. But he did two things all the way through. He controlled the match, and he controlled himself. 39. Yeah, I guess mixed feelings for the crowd who had their ticket, and they've seen about an hour and a quarter of snooker. It's been good to watch, of course. They've seen the great man play, and Kyron Wilson, who's one of the possible winners this year as well. 48. But O'Sullivan has got a job to do, and he's done it. Ryan really has missed the boat a little bit. But I do think that had he got closer, O'Sullivan would have probably raised his game anyway. Because that's what champions do. Ronnie O'Sullivan, 53. Crown in the match. His last contribution, well, in the match, he made a century and 12 other half-centuries. It was a 13-7 victory, and the title favourite goes into the quarterfinals. Ryan Day goes home, another victim of the incomparable Rocket. Well, that's it, a rather sudden end to the afternoon. These are the last few moments of Wilson O'Connor.
he was already in a situation where O'Connor needed snookers, and when the green went in, Wilson knew he was home and dry. Yeah, indeed, and you know, he has somehow slipped under the radar. Of course, O'Sullivan in the Lockdown Championship beat him in the final, where spectators were in there. But Kyron Wilson is a live contender this year, make no mistake. He is indeed. Wilson goes through to play the winner of tonight's blockbuster match between Mark Allen and John Higgins. That's in the top half of the ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคู่นี้นะพี่นะคู่ของใครเล่นก็ไม่ทันนะพี่นะจบพร้อมกันเลยทีเดียวนะคะพี่ท่านไหนที่สนใจนะคะน้อยมินฝากไว้ด้วยนะเว็บน้องแอดมินมีทั้งหวยมวยสล็อตบาคาร่าเลยนะคะครบจบที่นี่ที่เดียวกันเลยทีเดียวนะพี่นะพี่ท่านกูขายของแล้วพี่ท่านไหนสนใจนะคะอยากซื้อหวยกับเว็บน้องแอดมินนะ3ตัวตรงบาทละ900 บาท2ตัวบนล่างบาทละ95 บาทพี่ท่านไหนสนใจนะคะมีเลขเด็ดเลขดังจากสำนักไหนก็เอามาซื้อกับน้องแอดมินได้นะคะไม่มีเลขอันนะคะแล้วก็พี่ท่านไหนนะคะที่เป็นสาย18 บวกนะคะอยากเข้ากลุ่ม18 บวกเปิดยุทธกับน้องแอดมิน1 บาทเท่านั้นนะคะก็สามารถเข้ากลุ่ม18 บวกได้แล้วนะคะมีน้องพิตตี้สาวสวยไร้สดตั้งแต่3 ทุ่มจนถึง5 ทุ่มกันเลยทีเดียวนะพี่นะให้พี่ๆรับชมกันแบบตาเปื่อยตาแฉะเลยนะพี่น้องแอดมินฝากไว้อีกรอบนึงนะถ้าพี่ท่านไหนนะคะมองหาเว็บเดิมพันดีๆนะคะน้องแอดมินฝากเว็บน้องแอดมินไว้ด้วยนะคะค่าน้ำดีที่สุดในเอเชียเลยนะคะขอบคุณค่ะ Tonight, also climbing from Salt Lake City in Utah, coming your way on Saturday, and then the second Grand Slam tennis of the year. We've had the Australian Open, then it will be the French Open at Roland Garros from the 26th of May to the 9th of June. Something to savour